Geraja. Wah, ini gila, ini gede banget ini sih. Udah tahu, udah pas paham ya, biar tangin, biar tangin. Ah, udah gak enak nih feeling ini. Ampun. Aja. Wah, ini gila, ini gede banget ini sih. Udah tahu, udah pas paham ya, biar tangin, biar tangin. Ah, udah gak enak nih feeling ini.